Wel yma, ar faes yr Eisteddfod, mae Cymdeithas yr Iaith yn dweud y bydd hi'n mynd â Llywodraeth Cymru'r llys am dan seilio ymdrechion i warchod yr iaith. Mae'r ffrau yn ymwneud â chynllunio a hawl cynghora i asesu effaith datbygiadau ar y Gymraeg. Adroddiad Owain Evans. Ar y ceiau yma, mhen Rhosgarnedd ger Bangor, roedd cwmni Mobein yn gobeithio codi dros 300 o dai. Fe gafodd y cynllun ei wrthod yn rhannol oherwydd pryder am yr effaith ar yr iaith. Ychydig flynyddoedd yn ôl, fe gafodd cynghorau yr hawl i ystyried yr iaith wrth ganiatau neu wrthod datblygiadau. Ond yn ôl Cymdeithas yr Iaith, mae canllawiau'r Llywodraeth yn tanseilio gallu cynghorau i wneud hynny. Dim ond pan mae yna datblygiad mawr sydd ddim yn rhan o cynllun datblygu mewn ardal arbennig, dim ond yn yr achosion hynny y dylid cynnal asesiad effaith iaith. A mae'r enghreifftiau yna yn rhai prin iawn a dweud y gwir. Mae rhan fwyaf o datblygiadau tai dan ni'n gweld yn syrthio tu allan i hynny. Dyna pam mae'r cyngor, mae'r Llywodraeth wedi roi yn groes i'r ddeddf ac mae'n debyg o gael effaith niweidiol ar y Gymraeg dros y blynyddoedd i ddod. Ond mae enghreifftiau fel Pendrosgarnedd yn profi bod y drefn yn gweithio achos fe gafodd cais cynllunio ei wrthod fyna oherwydd yr effaith posibl ar yr iaith. Yn yr achos yna, dwi'n credu oedd y nodyn cyngor technegol yma yn creu dryswch. Hynny yw, mi fydda fo llawer iawn yn haws i gynghora wneud benath cyngor Gwynedd yn yr achos yna. Pe bai y cyngor technegol yn unol ar ddeddf. Mae'r aelod cynulliad sy'n cynrychioli ardal Pendrosgarnedd yn cytuno. Mae'r ddeddf yn sôn am y Gymraeg, mae'r cynlluniau datblygu lleol yn gorfod rhoi dystyriaeth i'r iaith Gymraeg, ond wedyn pan mae'n dod i'r darn ola o'r jigsaw, sef ceisiadau ar gyfer datblygiadau tai unigol, does dim rhaid bryd hynny i ddatblygwyr a cynghora edrych ar effaith unrhyw ddatblygiad ar yr iaith Gymraeg. Ac yn Sir Gaerfyrddin, mae yna rwystredigaeth hefyd, nad yw'r Llywodraeth yn gwrando ar bryderon. Pan o'n i yng Nghaerdydd dronol, fe nes i ofyn i Leslie Griffiths, y gweinidog sy'n gyfrifol am gynllunio, a fyddai Llywodraeth Cymru yn barod i ystyried cydweithio gyda'r cynghorau lleol i baratoi mecanwaith lle fyddai yn bosib mesur yr impact ar yr iaith Gymraeg mewn cymunedau. Yn anffodus, negyddol oedd yr ateb, a mae hynny yn siomedig dros ben. Mae Llywodraeth Cymru yn gwrthod gwneud sylw oherwydd y posibilrwydd y bydd hi'n wynebu her gyfreithiol. Mae cyfreithwyr Cymdeithas yr Iaith wedi anfon llythyr at y Llywodraeth yn gofyn iddi newid y canllawiau.